Fish and Shore Fish in Aruba. You know where to go. Aruba, right here. Make sure you know. Make sure you know. Nice. Everybody, make sure you come to this guy. This guy to go to. Trust me. Catch more fish. Join Team Aruba. Join Chito. King Shore Fish in Aruba. Bless. Cuando biaha den un bida bay scan pisca? Prome? Nice. Y bo ta bay come tambe so ta dushi pisca. Pisca aki ta ami ta garanti conseha ami lo dal e salo so. Salo. Si kier un tiki peper cu garlic pero pa mi e pirunchinan di nort. Danki. Sorry ku e gran salud, pero contento ku nos a finalisa e curso. Mi kere den un gran den gran forma su pa agarra un bon pisca y ku den e parti maramento ku e na mesa pa bai hopi bon hopi lihe. Ma kere si ku bo ta pa duna bo les final di dia pa demostra ku bo ta bisa ki pisca mas grandi. Anto esei bo sa kiko esei ta? Esei ta pasenshi. Piscamento ta hopi pasenshi. Nunka no perde speransa. Prome ku bai kas bo ta bai korona. Bo korona ku un bon pisca, un bon kuri, un kere bai bo hasi i pabia bai un rekonosimento di un sertifikado tambe pa pone huntu ku bo potretnan, ku bo lijstje ku e mara i kontaktonan ku bo pabia. Danki, danki. Bien, danki por join bo yu. Ami ta aprecia esei masha hopi mes ku e parti ku komo e curso ku ami ta hasi pa piscamento tantu ku yu pareha hopi bia tantu ku yunan hopi chikito anto esei ta pa ami ta algo grandi paso piscamento ta algo tradicional di nos pais y asina aki bo ta empuha bo mes ya ami bo ta un hende ku ya tin experiencia piscamento y ba acerca mi, ba kere den loke ami ta haci, bo ta confia den djel cu ami por yuda bo cu un tipsnan curioso y ta ser pa mi, mi ta sinti mi ta ser demostra pasobra e zona cu nos a pisca no ta zona cu nos ta yega mata pirunchi pa o menos, ni cu zwaai leu manera cu mi ta haci y pa demostra cu a saca un, dos pirunchi, dos grandelchi, drop beki na menos spot. Y e ta un spot pa mi hopi cu ba caba, pero e dia ey Jos menciona nos ta e pirunchi y na mesa ba bay bon y nan tambe ba demostra bon, bo kibramento ni tur cosa bay bay perfect y pabia como reconocimento di bo haci Facebook group. Danki, danki.